Dabe ni batana sumurung siang salu naroha, ima mengaramoti hati-hati pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas narita saluna, salam sehat. Damang daidang kuria nahina holongan. Tatangihon ma hatani di bata asa mengarade kita di Janita Minggu Eksaudi tanggal 1 Juni 2025 tersurah di buku Pesalmen bidu 17 ayat 1 rodi ayat 12. Usaha madhita takas mata payutiut di bagasan roha, di bagasan pikiran, mardongan hakor syauta. Jehovah do raja, marulupulu ma tanoon, marlas ni roha ma pulo-pulo akka nalani. Opun jala haholomon maripotipot humaliang ibana, hati goran dot uhum ojani abang sana. Api merdala di jolona mangaton akka alona humalia. Disondangi akka hilak na do portibion. Jalalalo tanoon marnidasa. Malala do akka dolok songo paktis maradok pon bohi ni Jehovah. Maradok pon bohi ni Tuhan ni sadok tanoon. Di bari tahun akka langit do hati goranna. Jasudi akka bangso marnida hamuliauna. Ikut tarurak sogot sude akasi somba aji-ajian akan apa puji-puji dirina nida kana-kanaan ikon marsoba tu ibana do sude akka debata si leban di begesiot doi jadi marlas ni rohama marulupolo ma akka boru di juda alani pamuhumu ale Jehovah ayhodo ale Jehovah natumikul gumonggong sadok tanoon tumibul situtudo sian nasa debata si leban hamu ali akka nama kaholongi Jehovah say hagigyo kamu manaja ibana do siramoti to dini akka nania sianna say paluaon na do nasida siataan di parcaha say tarsabu do hati uron di partigor jala lasni roha yaka na ujur marroha marlas ni roha mahamu ali akka partigor di bagasan Jehovah jala puji hamuma warna nabadiyai huria nahina holongan hupuka majadi tahun marhite ilustrasi nahuangkat sian medsos na sedang viral di Naparpudion. Adong sada toko penting di bangsok tahun viral positif alani ulaon na namat sairinggan ak napatuduhon holong ni rohana patu pahoni saduna isi mai ima Kang Dedi Mulyadi Gubernur Jawa Barat mulut tapai daida ulaon ni Kang Dedi mempehlongang do rohata terkagum-kagum. Bahkan kita terkadang menangis terharu luar biasa. Gudang matutu di batu paiman anak dengga. Isarana anak-anak nakal dididik menjadi anak yang disiplin dan anak yang kreatif dan anak yang berguna. Luar biasa dong kan? Kamang lebih Lumobi mah odo nasipata membayar terharu kita. Jalatang kita menonton. Lumoima jok-jok do Kang Didion bangurupi akan apogus mengaleon hepeng mengaleon boras mengaleon sembako membiayai uang sekolah ni akan apogus do lana asin do PHP pahe betul-betul mak Kang Didion jol mana burju jala naserek marroha alai odo nang dohono pak kamang inang tari notosi molosongoni ma burju di Kang Dedi patut do tahe akka nani rupan nai mandok mauliate tu ibana patut doi jala aman dok harus alai nang pesongoni dang namadok rade Kang Dedi Mulyadi mangurupi akan apogus asa dipuji-puji nasida mak ibana ida tujuanna dah salah deui
Daksoni. Mereka memang sepatutnya bersyukur dan mengucapkan terima kasih. Tetapi bukan berarti Kang Dedi membantu supaya dia mendapat pujian. Bukan begitu. Supaya dia dianggap sebagai pahlawan. Bukan itu tujuannya. Dia tulus melakukannya dari segenap hati dan penuh kasih. Itu menurutku. Boha menurut kita kamang buhina. Alai orang ilustrasi. Songoni do debata ido nahudo. Burjudo tu hatai, para siroha do tu hatai, jalapar dengan bahasa do ibana. Patut do tapasangap ibana, ala dia si ibana hita, ala gudang do tajalo asini roa sian ibana. Alai dang nama do, dia si debatahi hita, asa tapa puji-puji tapasangap-sangap ma ibana. Dah songoni Tuhani. Taidama adong pandohan Solideo Gloria. Solideo Gloria. Lapatannya hanya kemuliaan Allah. Mana hasangakon dot hamuliaon ni debata. Jujuk dot abg hatai di bagas tangiang demi kemuliaan Allah. Soni taro. Mana taro di bagasan hasangakon dot habadiaon dot hamuliamu ale Jehovah. Ala junjuk do tak pakai hatai di taniang do di peribadahan justru nagabeta batasi do hasangapon habadiaon do tamuliaon di debata tabatasi holan di tiki parmingguan di tiki partangiangan marang tiki di namar tangiang kita tibana seolah-olah danga dong hasangapon do tamuliaon di debata di luar ni ibadah di luar di namar tangiang seolah-olah na dialomon debata asa tapasangap jalata puji ibana. Kita menempatkan bahwa Allah itu haus akan pujian dan songoni Tuhan. Salah dulu. Alanido una sampai dong kritik songon kritik ni akka ateis mandok konsep kemuliaan Allah dalam ibadah orang Kristen menunjukkan bahwa Allah itu adalah Tuhan yang egosentris. Tidak seperti itu. Tuhan bukan Allah yang egosentris. Seolah-olah dipakai debata jol mai asa pasangapon ibana sama sekali salah doi dan perlui debata murtapuji debata rikoni ita doi dan Allah nata pasangap ibana asa gabe sangap debata tahu. Dan Allah na tapuji ibana asa gabe badia debata daun na sangap jalan na badia jalan na marmulia do Jehovah ibana do raja ni salu raja ibana do parwaso jalan na gogo bisa dok portillo molo tumpe taida di trupukon dia raon parpesalmen asa marlas iroha mamu ale aka partigor di bagasan Jehovah jala puji hamuma guarda da badiai pesalmen siap itu ayat 12 molo pe dia rau par pesalmen puji hamuma guarda da badiai parindangion doi ala takas di peidai bana songon dia ma pangaramotion panogunogun di debata di tu bangsonai tu bangso Israel napi nai membuat mula sian habuangan Babeli dapat manasida malas di roha dapat manasida manguji debata alani konteks panuratan di jabitaon ima untuk kepentingan peribadahan di bangsa Israel neng bongot tu bakat cor dung 70 tahun nasida karbuang jala saleleng ima nasida dan nakok tu bakat coro on tikira nakok di pada nasida ma akka ende puji-pujian asa unang lupa nasida memuji do pasangapun debata huria na memuji debata alani dipuka do tuku jabitaon marhite hatara tegas Jehovah do raja pesalmen cia pulpitu ayat sada macairi kok do hatai dibangsoi hatiai dumulak sian habuangan boasa ala salering tarbuang nasida hirana soadong do pangatoyo ni debata hirana mago raja do nasida
hira dang raja de bata di nasida, hira soparduli de bata tu nasida. Bahkan secara politik hira nataru de bata tu akka raja bangso naleba. Ido ubay diseraton pengakuan Jehovah do raja. Marulupuluk mata noon, marlas niroha ma pulo-pulo akka nalani. Pesan siya pitu ay asaday. Disodangi akka hilap na do portibyon, jala lalo-lalo tanoon maridasa. Pesan siya pitu ayat 4. Di baritaan akka langit do hati goranna, jala sudi akka bangso marnida hamulyonna ayat 1. Parindang nyonon, patuduhon, dang nasoyatoi de bata bangso na pinilit nai. Dang di pasok de bata nasida, nang petar buang nasida di Babel. Tahu, jaladang nataru de bata tu aka bangso na lebat. Tahu, sebaliknya Jehovah do raja ni sudah raja, ibana do dumonggom sudah bangso na itanoon. Disodangi do saluhukna, diramoti do toditta. Hati goran nai do tuhum nai do ojahan ni habang sana ido di baik mana lahu mangaramoti sudi bangso nai. Aku ni muse dia tidak ko parpesal menodo Jehovah na sangat na sokkal jala na badia. Ibana do raja na marmulia do na makaholongi hati goran. Tumipul do ibana sia nasa di batas liban. Pesan siya begitu ayat sia. Lapatan Allah itu sempurna. Dia sempurna, raja di sudi akar raja. Alanido patut di sudi marlas di roha, marulopoluk mamuji guarna nabadiyai. Nasa na marsoba tu aji-ajian, tu debatasi leban, tu gana-ganaan, ikut tarurat usut bahenonna. Jalan ona boasa di mana? Na cemburu do debata Jehovah daw. Boasa umonna akka na marsoba tu gana-ganaan dan ala na cemburu, jalan ala na mabiyar. Mo rumah na mayuton ibana daw dan alani. Alai manangise na marsoba tu debata siliban dos doi na maparsoada debata Jehovah. Dos doi na mangaliay di bata Jehovah dapatuk ma ona akasi somoni at sura hita diurubi alai di parsuada ibana hita gariara tahe dileahi ibana hita damulung doi takamang doina baik penuhumot tado ibana somoni di bata maradokon akajolma na mangulahon naso lomon yang rohani di bata Kuria na inaholongan. Panindangion Jehovah do raja ronsa ililingna. Odo puncak ni badan. Nabi nahin ni Jehovah tu bangsonay. Sasada ibana do Jehovah di batanan Israel sanilingna. Jala bangso Israel gabi bangsona sanilingna. Yesekiel 32 ayat 22. Konsekuensi di padanon ima padanna. Konsekuensi na ima iko buan debatado nasida tuduluk habadian nai bongot tu harajan nai alai bangsoipe ikon satia do tibada unang adong akka debata na asing dukon ni debata Jehovah parindangan nasonima gabe dasar ni sudi pamujion ni bangsoi di parugamon nasida itu menjadi ritual keagamaan mereka. Tarida doi dia ka ede pesalmen hampir risudi bagian ede puji-pujian maka tidakpun Jehovah do raja kurian ahina Allah. Ternyata dang hola di bangsa Israel marlaku Jehovah do raja. Air raja ni sudah tanah di mana raja ni sadok bangsa do ibana sumalindo burji di bata nang tuhita malas ni roha jala marulupuluk duita di bahaya debata atau ibana pe raja do ibana dihita asamula mamuse tu contoh na ubah ini ima Haburjoni Kang Dedi Mulyadi Naki
Dan nama do asa takuji jalata sobbama kandidion dak somoni. Alai patu do hita marlas ni roha tu de bata ala manongos dohot mamake kang Dedi Mulyadi makobasi bangsot taon dohot denggan hobat tulomo ni roha ni bata lumo bima makobasi masyarakat Jawa Barat. Ido siabla ihrota alai tulongan doroha te kamang do inan ala saya adong do namen kritik babahenan ni Kang Dedi Mulyadion so binoto ahado alana so adong salah nabi daheni kadeen gariada tahe marlas loha do masyarakati nasin buru do naing hakana men kritiki nasin buru nasida nasutarabai nasida di susomoni mana biar do nasida kalah saing inna roha marupani alai bulak batu si doi tabala ima dikaitkan tu urusan politik bulak batu si kamang doina ainin donok asa somonido debata manongos anak nana sasadai ima Yesus Kristus ibana do ditongos na manopot hita mendapot ton hita akan fokus di tahun fokus di partot dion hita kapardosa ala ida ma soni ma burjuni jisusi makubasi akka jolma na gali akka jolma na bogosi akka jolma na semar dihadiai alai tung torok do nama kasubuh ibadah dibidna gariada ditahi asa ditakut jara dibunuh suadong nasala nabi nahenna alai tutu mangiburu do akaparisi do si boto surat ido ubahen na dia sobo nasida pabahenan ni Jesusi hati nasoni do naik tukang Dedi Mulyadi naroh aku makamang do inan ala cemburu do lani tak boto alai nang pesoni toktong do burju Tuhan tai dang di balosoni bana na jati gariada tahe dihokop ibana do salubna ditayakon ibana do salubna ditobus Yesusi do hita sian dosa dipalua do hita sian akka pardam latta jala dipamalun do sude akka saitai ibana do rajatta Yesus Kristus do raja na manggonggom hita atong tapangiar maswarata mamuji ibana uhud marsoba dia do pandai tapuji ma ibana songon buku ND 256 Yesus Kristus hido raja pinabakit ni amana manggonggom sasude manggonggomi sasude jala nasa hajol maun tu ibana do martuhan parhato poton nabi amin mauliatin ma'ali di bata di hatam nabadiyahi hodo raja dihami di parmulun namion takas do hati dapok kami ala diramoti di parmudu-mudu dijaga hodo hami gariada ditubuh sodo hami sian akka pangalaw sian nami naburju mga Tuhan hodo raja nami atong urubi hami asa totong satia tuho marsobat tol pamu na bedye patao mahami mangulaw ni sadupna mariti Kristus Jesus raja ni muliay amin.